Санкт-Петербурджы уыд Елена Образцовайы номыл зарӕггӕнджыты фестиваль. Цалдӕр боны размӕ фӕци. Архайдтой дзы дунейы 14 бӕстӕйӕ 169 зарӕггӕнӕджы. Ирон зарӕггӕнӕг Хъуысаты Солтан дӕр дзы сси призер, бацахста ӕртыккаг бынат. Солтаныл 12 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, цӕры Беслӕны. Конкурсы азарыд Шуберты ӕмӕ Глинкӕйы уацмыстӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Жюрийы уӕнгтӕ дӕр ыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Конкурсы жюрийы та уыдысты аивады хъуыстгонддӕр архайджытӕ. Хъусаты Солтаны зард уӕлдай тынгдӕр фӕцыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, жюрийы уӕнг Гергиты Ларисӕйы зӕрдӕмӕ. Ахӕм конкурстӕ бирӕ уарзын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕн ахӕм диссаджы конкурстӕ бирӕ куыд уой. После того, как был отборочный тур. Чайковскийы номыл конкурсмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн ам куы цыд, уӕд ын йӕ курдиатӕн аргъ скодта Гергиты Ларисӕ. Азарыд тынг хорз ӕмӕ йын Ларисӕ загъта, цӕмӕй йӕхиуыл куса ӕмӕ ӕнӕмӕнг архайа алыхуызон фестивальты ӕмӕ конкурсты.